my life. Jadi hari ini aku nggak ajak si Akina sama si Raihan ya guys. Untuk aku sendiri aja sih. Soalnya capek ngajak mereka mulu. Sendiri-sendiri nggak apa-apa lah. Iya kan? Ya udah videonya langsung. Jadi aku mau pulang nih ya. Jadi aku habis pulang dari sekolah ya. Jadi aku disuruh ke sini sama temen-temen aku. Jadi tadi aku nongkrong ya. Jadi aku kesininya tuh pakai sepeda ya, nggak pakai mobil gitu. Dan gua juga mau pulang juga, nanti takut kesorean gitu. Hihi. Dan mau beli makanan dulu ya buat makan nanti malam. Ke Indomaret sih. Hihi. Oke, akhirnya sampai di Mart aja. Langsung aja kita masuk ke dalamnya ya. Selamat datang di toko kami, Bu. Jadi mau beli apa ini? Aku lihat-lihat dulu ya, Bu. Emang gue ibu-ibu aneh. Dah lah, biarin. Wah, ini enak banget kelihatannya. Beliin aja deh. Gue nggak tahu ini makanan apa. Tunggu ya, saya bungkus. Ya dibungkus dong, masa nggak dibungkus? Ada saja pertanyaan ini. Ya udah nih, bentar ya gua bungkus. Tadi kamu ini kelamaan cerita. Totalnya 55 ya, soalnya sama tempatnya juga. Ya udah ini ya, mana uangnya? Santai dong Kak, bentar ya. Iya. Makasih ya, jangan lupa datang ke sini lagi ya. Ayo Maret. Iya Kak. Iya udah. Aneh banget, masa iya aku mau beli di sini mahal banget. Akhirnya sampai dari Indomaret jelek itu. Nggak tahu lirik anjir. Udahlah, gue mau mandi dulu, baru ganti baju, baru makan deh. Soalnya lapar. Aku coba makan deh Indomaret tadi, yang aku beli tadi sih. Asik nih core. Ibu ngeri banget ujian segitunya. Menurut Brainly negara